الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وأصحابه الكرام، ثم الفاتحة إلى روح المصنف الكتاب العارف بالله تعالى سيد الشيخ الإمام أحمد بن محمد بن عبد الكريم بن عطاء الله السكندري رضي الله تعالى عنه، ثم إلى أرواح مشايخنا ووالدينا وأجدادنا وجداتنا وإخواننا وأخواتنا وقراباتنا وجيراننا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد ونستعين، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. نوينا التعلم والتعليم، تذكر والتذكير، نفع الانتفاع والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى، ابتغاء مرضاة الله وقربه وثوابه. آمين، اللهم آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmat-nikmat yang telah Allah berikan kepada kita, sehingga pada malam hari ini kita kembali dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam majelis zikir, pembacaan qasidah Burdah, dan dilanjutkan dengan ta'lim. Yang mana niat kita hadir di dalam majelis ini semata-mata mengharapkan akan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita ilmu yang bermanfaat, istiqamah beramal saleh hingga akhir hayat, dipanjangkan umur kita di dalam taat ibadah kepada-Nya, disehatkan badan kita, dibersihkan hati kita, dimurahkan rezeki kita, dimudahkan segala urusan-urusan kita, dijauhkan daripada segala bala, ujian, dan musibah, dan dikabulkan segala hajat-hajat kita, hajat dunia dan hajat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam juga kita haturkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, sahabat beliau, dan pengikut beliau sampai akhir zaman. Hadirin wal hadirah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, melanjutkan daripada ta'lim kita, yakni kitab Tajul Arus, halaman 3 yang bahasa Arab, halaman 25 yang bahasa Latin. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. فإن أردت التوبة فينبغي لك ألا تخلو من التفكر طول عمرك. Yang artinya, jika kamu mau bertaubat, nah, artinya ada keinginan hendak bertaubat. Dari sekian perjalanan hidup nang banyak manggawi daripada apa nang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala disebabkan kejahilan kita, lalu tabuka hati handak bataubat. Nah, Sebagaimana yang kita jelaskan pada pertemuan yang telah lalu, bahwa nang dikatakan taubat itu orang nang kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang semula dia keluar daripada jalan Allah, yang semula dia ingkar dengan perintah Allah, yang semula dia melakukan segala sifat yang tercela, sehingga menuju kepada sifat yang terpuji sesuai dengan syarak. Dan juga kita ketahui bahwa taubat itu ada tiga golongan. Yang pertama, taubat itu merupakan sifatul mukmin, yang mana mereka itu bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala disebabkan takut akan siksanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua golongannya adalah al-inabah. Al-inabah itu adalah sifatul aulia, yang mana mereka itu bertaubat karena semata-mata mengharapkan banyak pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang ketiga, yakni al-aubah, yakni sifatnya para anbiya, yang mana bertaubat mereka itu semata-mata mura'atu lil amri, karena diperintah oleh Allah, karena menjunjung perintah Allah, karena ketaatan kepada Allah. Sebagaimana Allah berfirman, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Dalam ayat lain, "Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun." Nah. Lalu ketika seseorang tersebut diberi taufik hidayah oleh Allah, yakni keinginan untuk bertaubat kepada Allah, hendak kembali ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, maka kata beliau, "Fayambaghi laka alla takhluwa minat tafakkuri tula umrika." Jika kamu mau bertaubat, sebaiknya kamu jangan sampai lepas dari memikirkan seberapa lama umurmu. Fatafakkar fima sana'ta fi naharika, dan berpikir tentang apa yang sudah kau kerjakan pada waktu siangmu. Maksudnya bahwasanya apabila kita menghendaki akan taubat yang sebenar-benarnya taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah, yakni jangan sampai kita itu sunyi, artinya kada memikirakan, nah, akan perjalanan umur kita. Nah, berapa sudah umur kita yang kada pernah kita pikirakan? Nah, bermula daripada kita baligh sampai usia saat ini, apa aja nang sudah kita gawi? Nah, apakah yang kita kerjakan itu banyak ketaatannya kah atau maksiatnya? Banyak yang manfaat atau nang sia-sia? Nah, maka mesti kita banyak-banyak memikirakan yang demikian itu. Karena yang tahu akan pekerjaan kita, amal kita, itu kita jua, lain orang lain. Bagi nang mahandaki akan taubat nasuha. Karena martabat taubat itu ada tiga. Pertama, martabat orang munafik, taubatnya itu. Yakni mereka yang senantiasa bertaubat kepada Allah, meminta ampun kepada Allah, istighfar kepada Allah, namun hati mereka itu tiada ada penyesalan. An-nadamnya itu kada ada. Ini taubatnya orang yang munafik. Batobat jua inya, cuman hati kada menyesal. Yang kedua, taubatnya al-aqilla, Yakni orang nang senantiasa bertaubat kepada Allah, beristighfar, dan hati mereka itu ada menyesali akan perbuatan mereka yang telah lalu, yang ingkar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lumayan sudah. Nah, namun bagi taubat orang yang salikin, orang nang betul-betul berjalan di jalan Allah, yang menghendaki akan dekat dengan Allah, yang menghendaki akan taubatnya itu makbul di sisi Allah, maka orang tersebut senantiasa beristighfar, meminta ampun kepada Allah, disertai dengan sifat penyesalan kepada Allah dan amal perbuatan yang sudah digawinya, ditambah rasa khauf, takutan lawan azab Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta mengharap akan curahan ampunan, rahmat, dan surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini orang nang salikin tadi. Untuk menghasilkan daripada taubat nang salikin ini, taubatan nan nasuha ini, yakni ada anasir taubah. Apa anasirnya? Unsurnya empat syaratnya tadi. Yang pertama, al-iqla'ul mubasyir 'anidz dzunub. Ampih manggawi daripada dosa. Yang kedua, an-nadam, menyesal akan dosa tadi. Nang ketiga, al-azmu ala adamil aud. Yakni berjanji kada lagi maulangi. Dan nang keempat, at-tahallulu minal haqqil adam. Minta halal, minta reda kepada makhluk apabila ada tasalah lawan manusia. Supaya hasil, ujar sidin, alla takhluwa minat tafakkuri tula umrika. Banyaki mamikirakan perjalanan hidup kita. Nah, seberapa lama umur nang sudah kita jalani, apa haja nang kita gawi. Dan itu, nah, mesti, nah, kita harus sidik jujur lawan hati kita, lawan keadaan kita. Nah, pilih, lihat, pandang, tilik hati tadi itu. Nah, dan masa-masa lalu, napa nang sudah digawi. Setelah itu apa jar sidin? Fatafakkar fi ma sana'ta fi naharika. Dan berpikir tentang apa yang sudah kau kerjakan pada waktu siangmu, nang sudah masa lalu dipikirakan, nang hari ini pulang. Tadi mulai terbit fajar, mulai daripada bangun tidur, napa nang kita gawi? Sudahkah kita amalakan kitab Hidayatus Salikin nang kita khatamakan atau belum? Apakah kita bangun guring kita berzikir kepada Allah atau HP nang kita pingkuti? Apakah kita bangun dari tidur kita itu senantiasa berdoa, membaca alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur sampai selesai atau kada? Apakah ketika itu hati kita lalai daripada mengingat Allah? Nah, apakah bangun subuhnya malandau? Nah, kada tahu kita. Mesti kita pikirakan. Sampai pekerjaan kita zuhur, sampai pekerjaan kita asar, sampai pekerjaan maghrib dan isya. Apa nang kita gawi? Baik nang kita kerjakan itu yang zahir maupun yang batin. Nah, berarti syaratnya itu harus alim. Syaratnya harus beilmu. Nah, bila kita kada alim, kita kada beilmu, maka datanglah kita ke majelis ilmu. Karena kita kada tahu di wajah kita itu ada gurisan hitam amun kada bacaramin. Bila kita bacermin, kelihatan gurisan hitam tadi. Nah, lalu kawa membersihinya, nah, di dahi ada hitam, bersihi. Atau datang kepada orang nang alim, nang tahu ada gurisan hitam di dahi. Jar urang saleh, dahi pian hitam, beresihi. Nah. Jadi bila handak tahu napa nang digawi, nah, mesti kita harus hadir majelis ilmu, rajin menuntut ilmu, nah, atau bakawan lawan orang saleh. Nah. Habis itu apa lagi ujar sidin, fa in wajadta ta'atan fasykurillaha 'alaiha. Apabila kamu mendapati taat yang kamu kerjakan, nah, artinya pandai sudah nih memilih lah, maka pas saja kalau kita sudah khatam kitab Hidayatus Salikin, nang mana di dalam kitab Hidayatus Salikin di situ dijelaskan oleh beliau beberapa macam ketaatan nang zahir dan maksiat yang zahir. Taat yang batin dan maksiat yang batin. Lalu ketaatan yang zahir dan ketaatan yang batin, atau maksiat yang zahir atau maksiat yang batin, ilmu nang sudah kita tuntut, nang kita pelajari, dibawa dalam kehidupan kita untuk menjadi tolak ukur apa nang kita gawi bermula daripada pagi sampai malam hari. Fa in wajadta ta'atan, maka apabila menjumpai pada waktu itu kita taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala zahiran wa batinan, fasykurillaha 'alaiha. Syukur kita lawan Allah Ta'ala. Sebab Allah Subhanahu wa Ta'ala nang bersifat qidam, yang menjadikan kita sebagai orang nang beriman, nang menghendaki kepada kita untuk mengerjakan taat kepada Allah, amalannya kita banyak-banyak bersyukur kepada Allah. Dengan lisan kita mengucap alhamdulillah, hati kita gembira dengan Allah, dan mengetahui nikmat ketaatan itu datangnya dari Allah, dan menzahirkan syukur itu dengan menambah segala ketaatan-ketaatan nang lain lagi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang nang senantiasa memandang akan yang demikian itu, dengan empat perkara nang sudah kita sebutkan, masuklah dia ke makam syukur, makin diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala berupa ketaatan, maka bertambah inya supan lawan Allah, hingga dengan rasa malunya tadi menambah ketaatan pulang lawan Allah. Jadi bakasih sayangan aja lawan Allah. Allah, kita beribadah lawan Allah, lalu Allah beri nikmat lawan kita pulang. Mengetahui bahwa nikmat nang sabuting aja berupa ketaatan belum tuntung kita bersyukur, sudah ditambah oleh Tuhan, supan lawan Allah, lalu menambah pulang taat tadi lawan Allah dengan amalan nang lain, ditambah pulang oleh Allah kenikmatan, tambah pulang ketaatan pulang, supan pulang. Di situlah letaknya seorang hamba tadi lawan Tuhan saling bakasih sayangan. Tuhan memberi nikmat, inya bertambah beribadah. Jadi jangan terlena dengan kenikmatan yang diberikan oleh Allah, hingga hati kita kada mau bertambah taat lawan Allah, rasa cukup, rasa bakaramat, rasa mulia sudah, rasa beisi kedudukan lah, belum. Kenikmatan yang Allah beri itu merupakan ujian bagi kita, jar Allah, bertambahkah ketaatan engkau kepadaku? Bila bertambah ketaatan engkau kepadaku, maka engkau syukur kepadaku. Bila engkau syukur kepadaku, la azidannakum, aku tambah pulang, jar Tuhan. Sama-sama menambah. Nang hamba menambah banyak ibadatnya kepada Allah, Allah menambah anugerah nang banyak kepada hamba tadi. Dan itu nang patut diistiqamahkan sampai akhir hayatnya tadi itu. Nah, bilanya ampih nitu-nitu haja nang digawinya, habis ai lagi. Pemberian Allah habis, ketaatannya pun akhirnya sia-sia. Nah, wajada ta'atan fasykurillaha 'alaiha. Apabila inya mendapati ketaatan, syukur inya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in wajadta ma'siyatan fawabbikh nafsaka 'ala dzalika wastaghfarillaha wa tub ilaihi. Apabila kamu mengerjakan maksiat, maka celalah atau buruk dirimu sendiri sebab amal maksiat yang kamu kerjakan. Nah, sudah kalo mengetahui maksiat yang zahir dan maksiat yang batin di dalam kitab Hidayatus Salikin, ilmu tersebut dibawa di dalam kehidupan kita siang sampai malam, maka dikoreksi muhasabah, adakah maksiat zahir dan maksiat batin? Lebih-lebih nang perlu pian perhatikan adalah maksiat nang batin. Urangnya halus, kada berasa, mesti apik dan betul-betul ditilik di dalam hati apakah itu ada atau kada ada. Bila engkau dapati akan maksiat tadi, zahiran wa batinan, fawabbikh nafsaka, hina akan diri engkau, cela akan nafsu engkau yang menghendaki, yang suka dengan maksiat tadi, hingga nafsu tadi itu supan lawan diri kita. Malu nafsu tadi. Nah. Kenapa aja jadi malu? Bukankah nafsu tu kadang menghendaki kenikmatan? Handak dipuji, handak nyaman, handak ini itu, sarabanya ai nafsu nih. Lalu jar kita, sesuailah ikam nafsu dipuji. Nah, sesuailah engkau kaini. Sedangkan gawian engkau kada sesuai nang diperintah oleh Allah. Supan nafsu tadi. Engkau handak mendapatkan kedudukan di sisi Allah, tapi gawian engkau kada layak. Ayo. Hinakan diri engkau tadi itu. Nah. Wastaghfirillaha wa tub ilaihi, dan minta ampun kita lawan Allah Ta'ala dan batubat kita lawan Allah Ta'ala bila mendapati tadi itu leh istighfar. Paling kada sekurang-kurangnya itu sebelum masuk waktu subuh kita banyak-banyak minta ampun lawan Allah Ta'ala sebelum masuk waktu subuh. Kalau lawan makhluk, sebelum kita guring, kita hubungi orang-orang nang sudah kita sakiti, minta ampun, minta halal, minta ridha. Bila kada kawa, orangnya kadadaan lagi, atau jauh, nomor HP-nya kadada, WA kadada, maka pian banyaki membaca astaghfirullahalazim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya. Nah, itu. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Nah, yang hak-hak mereka itu nang pernah kita ambil, nang kita zalimi, nah, kita minta akan ampun atas mereka tadi. Dengan harapan mereka kelak di akhirat ridha dengan kita dan mahalalakan apa nang sudah kita ambil. Fa innahu la majlisa ma'allahi anfa'u laka min majlisin tuwabbikhu fihi nafsak. Dan tidak di, karena majlismu di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu tidak ada yang lebih bermanfaat bagimu dibanding majlis untuk mencela dirimu sendiri. Jadi amalan kita nang fawabbikh nafsaka tadi itu, nang mahina akan diri kita tadi, nang mahina akan nafsu kita tadi, itu merupakan salah satu amalan, merupakan salah satu makam, salah satu kedudukan kita untuk dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedudukan yang siapa? Makam yang siapa? Makam orang nang banyak badusa lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ujar sidin, "Fa innahu la majlisa ma'allahi anfa'u laka min majlisin tuwabbikhu fi nafsaka." Karena sesungguhnya sidin kadada kedudukan, kadada majelis di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala atau beserta dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala nang bermanfaat. Artinya amalan apa aja nang pian gawi, salat malam nang pian kerjakan, puasa nang pian kerjakan, baca Quran nang pian baca, apa aja nang pian gawi daripada berupa ketaatan kepada Allah, itu kada mendapatakan manfaat sebelum pian meamalakan perkara nang penting, yaitu fawabbikh nafsaka tadi itu, menghinaakan diri di hadapan Allah. Ya. Tariqah lah namanya dah. Ilmu tariqah ngarannya syariat. Pian amalakan batariqah. Hati merasa, ya Allah, hina tuh pang udah nafsu tadi. Perasaan nang hina dan menghinakan kepada nafsu tadi itu satu makam, kedudukan. Nah, nang menghampirkan kita kepada Allah tadi itu. Bila sudah mendapatkan akan kedudukan makam tadi itu, lalu kawa mendapatkan makam-makam nang lain. Wala tuwabbikhha wa anta dhahikun farihun, dan tidak dikatakan mencela diri sedang kamu tertawa-tawa dan senang-senang. Nah, artinya siapa nang kada mahina akan dirinya, akan nafsunya tadi itu ketika mengerjakan maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, malahan sebaliknya keadaannya ketika dia melakukan maksiat Allah, mengisahakan lawan orang dengan bangganya. Kemudian lagi hatinya tuh gembira dengan maksiat. Dia mengatakan kepada orang lain, "Apa maksiat nang kada pernah ulun gawi? Mun kaya buhan ikam nini kadada apa-apanya, lalu ulun mulai kakanakan sampai ka tuha maksiat aja digawi." Kecil. Hah? Wal iyadzu billah. Bangga dengan maksiat nang inya lakukan tadi. Nah, apalagi sampai takurihing tatawa senang, kadada penyesalan. Kadada duka cita, kadada sedihnya. Nah, kanapa jadi kawa tatawa? Sebab jahil. Kada mau manuntut ilmu agama Allah atau merasa cukup lawan ilmu agama Allah. Nah, kaya ini kada kawa dapat makam ya kalo, kada kawa. Bal wabbikhha wa anta mujiddun shadiqun mudhhirun lil ubusati hiznul qalbi munkasirun zalilun. Akan tetapi celalah dirimu dengan sungguh-sungguh, jar sidin. Orang yang sungguh-sungguh dalam mencela dirinya akan terlihat raut muka nang muram, susah hatinya dan merasa hina, jar sidin. Bila inya betul-betul mencela akan dirinya tadi itu, nah, lalu inya wajah ni kada tapi kawa tatawa, handak tatawa tu asa kayapa leh, asa kada kawa tu pang. Hati tadi tuh, muka tadi kada kawa, hatinya sedih pulang, perasaannya hina pulang. Maka bila ada perasaan nang kaini, nah, mesti orang tersebut akan memandang kepada sekalian makhluk itu sabarataan orang nang baik. Inya aja nang kada baik. Hasil kalo leh, hablum minan nas. Di hadapan Allah pang, merasa kada beisi kedudukan. Lalu inya memperbaiki, lalu inya takutan, lalu inya mengharap akan maghfirah Allah, lalu hasil hablum minallah. Untung perasaannya tadi itu. Karena kan semalam sudah kita katakan, bagi orang yang mendapatkan makam taubat itu, ujar Allah Ta'ala, "Hatta idza daqat alaihimul ardu bima rahubat wa daqat alaihim anfusuhum وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. Nah, ujar Allah Ta'ala, orang nang mendapatkan makam taubat itu, yakni hati mereka, jiwa mereka itu merasa sempit, padahal Allah ciptakan bumi ini begitu luas. Dan mereka menyangka bahwa tidak ada tempat, tidak ada jalan melainkan kembali kepada Allah. Lalu mereka bertaubat kepada Allah dan mereka menjumpai innallaha huwa tawwabur rahim. Menjumpai Allah yang Maha Penerima taubat lagi Maha Kasih Sayang tadi. Nah, rasa sedih itu laksana, kalau di dalam terjemahan Melayu itu di kisah sidin, sedihnya hati kita akan maksiat nang pernah dilakukan itu, jar sidin, ibarat sedihnya seorang yang ditinggal mati oleh anaknya yang sangat inya sayangi dan inya kasihi. Meninggal, uma luar biasa pilunya hati ini nih. Apalagi uma, ditinggal anak nang masih lucu-lucuannya, mun setahun 2 tahun kada ampih dukacitanya pian, kada ampih. Kada ampih. Bila liwat pemakaman kaingatan lawan anak. Bila melihat ayunan ingat lawan anak. Ya Allah. Sampai kita pernah menjumpai seorang ibu nang ditinggal mati anaknya semenjak kecil sampai saat ini masih haja bekisah, aku dahulu ja kada bisa maingun anak sampai anakku mati. Ya Allah, artinya sedihnya tuh luar biasa. Jadi di dalam kitab Malayu itu dikatakan kesedihan jar sidin akan maksiat nang pernah digawi lalu tobat kepada Allah, itu jar sidin laksana sedihnya seorang yang kehilangan akan anak yang sangat dikasihinya tadi itu. Luar biasa. Fa inna fa'alta dzalika abdalaka Allahu bil hazani farahan, wa bizulli izzan, wa bizulmati nuran, wa bil hijabi kasyfan. Bila kita hakun muhasabah tadi, bila setiap malam mamikir apa nang sudah kita gawi, apa nang sudah kita amalakan, apakah ada gawian taat zahir batin, apakah ada maksiat zahir dan batin. Bila ada maksiat, ada taat zahir batin, inya basyukur. Apabila ada maksiat zahir batin, inya mahinaakan dirinya dan inya minta ampun kepada Allah dan inya bataubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, manggawi, maamalakan inya satiap hari nang demikian itu. Nah, abdalakallahu bil hazan farahan. Yang semula kedudukannya itu hina, nang semula kedudukannya itu sedih, yang semula kedudukannya itu bermuka masam, farahan, Allah ganti menjadi kegembiraan. Senang kena hatinya. Senang gembira terus hatinya tadi tah. Cuman tanda taubat diterima itu, alamatil qabul taubat itu ada ampat tandanya, biarlah. Jangan sampai hilang lawan diri kita. Nang pertama, ayyakunal abda ba'da taubah khairan mimma kana qabliha. Bila orang tadi bataubat, nah, sebelumnya inya menjadi hamba nang kada baik, kelakuannya menjadi baik. Biji. Tanda itulah tanda taubat nang diterima oleh Allah. Nang dahulu kulir sambahyang, wahini rajin, itu terima taubat. Nang kulir puasa, rajin puasa. Nang kulir baca Quran, rajin baca Quran. Nang kadua, alla yazalu khaifan min dzunubihi wa sahiban laha la ya'manna makrallahi tarfata ain. Rasa takut di dalam hatinya itu kada pernah hilang. kada pernah merasa aman daripada makrallah, azab Allah, daripada makar Allah. Hati ini bila manggawi, handak manggawi, handak bapandir aja nih, handak bapandir. Handak mengatakan satu kalimat aja, bapikir inya, kira-kira nih Allah sarik kada? Itu tanda orang diterima taubat. Bila inya manaubati akan kalamnya, bila manaubati akan pandangannya, waspada. Ini bila ulun mamandang ka situ, kira-kira Allah sarik kada? Ini tanda orang diterima taubat. Jadi kada asal kalam, kada asal pandang. Bila kadada rasa khawatir akan yang demikian itu, maka lain daripada alamat taubat tu diterima. Jadi rasa khawatir akan apa nang inya gawi, kalo-kalo Allah sarik, kalo-kalo Allah marah. Nah, tanda taubat diterima. Nang katiga, yakni inya merasa khawatir, nah, kalau-kalau inya terjerumus kepada dosa. Nah, tadi khawatir kalau murka Allah. Nang katiga, khawatir kalau-kalau itu dosa. Nah, tagawi dosa. Nang kaampat, yakni senantiasa melazimi akan hatinya itu penyesalan. Kada hilang penyesalan tu, kada hilang. Nyasalnya dahulu suah badusta. Nyasal dahulu, padahal sabiji aja, sakalam aja suah badusta. Manyasal banar. Itu kada hilang penyesalannya tadi tu. Tanda taubat diterima. Bilanya taubat diterima, bil hazani farahan. Nang samula sedih, Allah ganti kegembiraan. Wa bidzulli izzan. Kehinaanmu akan diganti dengan kemuliaan, aja sidin. Tadi sedih, kesusahan diganti dengan kegembiraan, kehinaanmu diganti dengan kemuliaan. Itu aja amalannya, belum lagi, belum lagi orangnya, belum lagi nang sambahyang, belum, puasa, belum lagi, belum lagi maambil kedudukan makam nang lain di sisi Allah. Hanyar malam itu, fawabbikh nafsaka tadi, mahina akan dirinya, minta ampun, istighfar kepada Allah, tobatnya lawan Allah, sambahyang taubat namanya. Itu ja nang digawinya. Lalu makbul, diterima oleh Allah, diberi ampat tadi oleh Allah Ta'ala. Napa nang diberi ampat oleh Allah Ta'ala tadi? Nang kalakuan kada baik menjadi baik, hatinya khawatir kalau Allah murka, hatinya khawatir kalau itu dosa, lalu hatinya itu menyesal akan segala dosa tadi baumuran. Allah berikan nang semula inya susah jadi lapang. Karamat kada? Wa bidzulli izzan, hina mulia. Dan nang katiga, wa bizulmatin nuran, nang inya dalam kagelapan lalu menjadi cahaya. Banyak kebenaran nang hak nang inya lihat. Dan nang kaampat, wa bil hijabi kasyfan, nang tahijab-hijab tu tabukaan, kasyaf. Malihat. Nah. Maginnya ai sambahyang orangnya. Imbah tuntung batobat tadi tuh, lalu tangah malam bangun sambahyang, batambah pulang mulia. Sambahyang subuh, baca Quran, baca, nah. Nya jalannya pas tariqahnya. Ini kada, sambahyangnya bagus, digawi saban, cuma kada sing taubatan lawan Allah, kada dimuhasabahi. Nah, lalu jar sidin tadi napa? Nah, la majlasa ma'allahi anfa'u laka, kadada kedudukan di sisi Allah Ta'ala itu, kadada. Sayang banar kita lah amun sempat baumuran nang kaya itu aja. Sayang banar waktu kita habis sia-sia. Sabuting sudahlah jalannya, telah sabuting, tetapi nang perlu kita garis bawahi, nang perlu kita amalakan. Nah, mulai malam ini nah, mulai malam ini nih kita mulai batafakur sudah. Nah, tunggal ikitan ai, kada kawa sabarataan, tunggal sikitan kita. Nah, napa dahulu nang ditubati itu, nang napa dahulu? Umpama sambahyang lima waktu nang masih balang kambingan, nah itu barang tubati dahulu, tubati dahulu. Bajanji ulun nah mulai malam ini kada lagi tatinggal sambahyang. Nah. Atau umpama nang ditobati mulai malam ini, ulun kada lagi nah bapandir nang kada mambari manfaat. Nah, nang ulun ucapakan kalau kada zikir, baca Quran, ilmu, itu aja lagi. Nah, memang nyaman banar tu lah, nyaman, nikmat banar tu nah. Mun sudah tiap malam tu muhasabah. Wa an Syekh Makinuddin Al-Asmari rahimahullahu ta'ala wa kana min sab'atil abdali qala. Nah, diriwayatkan daripada Syekh Makinuddin Al-Asmar rahimahullahu ta'ala. Ya kah sini? Diceritakan dari Syekh Makinuddin Al-Asmar, beliau adalah salah satu dari tujuh wali abdal. Ya, wali abdal ini saalaman batujuh aja. Nah. Jadi kedudukan sidin ini wali abdal. Dan sidin memberikan nasihat lawan kita. Nah. Ujar sidin, "Kuntu fi ibtida'i amri ukhitu ataqawwatu min dzalika wa kuntu a'uddu kalami bin nahar. Fa idza ja'al masa'u hasabtu nafsi fa ajidu kalami qalilan. Fama wajadtu fihi min khairin hamidtullaha wa syakartuhu alaih. Wa ma wajadtu fihi min ghairi dzalika tubtu ilallahi wastaghfartuhu ila an sara badalan," radhiyallahu anhu. Ketika aku dalam permulaan suluk, jar sidin. Nah, permulaan suluk nih ya nang orang nang belajar kaya kita nih, nah belajar nih suluk kita nih lah ngarannya. Permulaan belajar nih maamalakan kita tu suluk. Nuntut ilmu kita. Lalu malam ini mamakai kita muhasabah tu masuk ngarannya kepada makam suluk tadi tuh. Jar sidin, ketika aku dalam permulaan suluk, artinya wali abdal ni suluk jua, uyuh jua, kada tiba-tiba lahir langsung jadi wali abdal, kada jua, pian ada usaha jua. Nah, ada usaha jua sidin. Yani suluk. Cuman kalau memandang daripada ketentuan dan ketetapan Allah, memang para wali-wali Allah pada azalnya tu sudah diangkat jadi wali jua. Memang pada azalnya. Tapi ketika dilahirkan, nah, lalu bertakluk kepada ikhtiar usaha jua ada. Dan usaha mereka itu ada jua nang melalui permulaan suluk. Nah, permulaan suluk ujar sidin, yakni perjalanan spiritual menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujar sidin, aku bekerja sebagai penjahit yang hasilnya aku gunakan untuk kebutuhan makan sehari-hari. Artinya gawian sidin tukang jahit, habis itu pulang nang dimakan diminum hasil daripada maambil upah menjahit, artinya nang halal. Kada manggawi nang lain lah, itu-itu aja nang dimakan sidin jua. Kemudian pada waktu siang, jar sidin, aku selalu menghitung bicaraku. Jadi mahitung tu maksudnya memperhatiakan nih leh, napa aja nang digawi kalam tadi nah. Omongan tadi nah, berapa kali napa haja nang dipandir. Dan ketika waktu sore sampai kamarian, sampai malam, aku selalu meneliti semua kata bicaraku pada waktu siang tadi yang hanya sedikit, jar sidin. Apabila pembicaraanku tadi itu bagus, aku terus memuji dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan apabila pembicaraanku tadi tidak baik, aku langsung bertaubat kepada Allah, meminta ampun, meminta ampunannya. Begitulah amalan Syekh Makinuddin sehingga Allah mengangkat beliau menjadi wali abdal. Nah, gawian lisan nang dimuhasabahi sidin. Bagaimana gawian anggota badan nang lain dan gawian hati nang dimuhasabahi tadi? Nah, luar biasa kalo lah. Selamatnya anggota badan nih dan selamatnya anggota batin nih, hati kita, sebab dimuhasabahi, luar biasa selamatnya tadi itu. Hasilnya pun luar biasa. Di sini diceritakan daripada Syekh Makinuddin, sebab amalan yang demikian itu diangkatlah kedudukan sidin menjadi wali abdal. Allah. Memang wali abdal ini katuju batafakur, pian. Dan kita manjumpai, dan salah satu daripada tuan guru kita nang langsung kita belajar lawan sidin, di antara daripada guru-guru kita, salah satu beliau adalah seorang wali abdal. Allah ya. Dan beliau bercerita kepada kita, setiap malam Senin dan malam Jumat sidin kada kawa guring. Sebab memikirakan orang nang sudah meninggal dunia mendahului sidin daripada mukminin dan mukminat, muslimin dan muslimat. Urang lain haja dipikirakan sidin akan keselamatannya, bagaimana dengan hal keadaan sidin? Mesti jauh lebih lagi sidin memikirakan akan keselamatan diri beliau dengan memikirakan apa nang digawi dan apa nang diamalakan sidin pada siang hari tadi. Sehingga sidin mengatakan lawan kita waktu itu, ujar sidin, sebab aku asyik, jar sidin, baamal, di antara amalan sidin itu membaca Al-Quran, aku, jar sidin, kada ingat lagi lawan kawin. Ya Allah. Ya Rasulullah. Memang luar biasa, pian. Urang nang katuju muhasabah, urang nang katuju memikirkan akan keadaannya, amalnya, perbuatannya itu apakah taat atau maksiat, itu akan membuahkan amal nang luar biasa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itu amalan supaya diangkat menjadi wali abdal, pian. Ditambah pulang doa nang diajarkan oleh Guru Sakumpul nang Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad, ada kalo Allahummarham ummata Sayyidina Muhammad, Allahummastur ummata Sayyidina Muhammad, Allahummajbur ummata Sayyidina Muhammad, dibaca empat kali ba'da subuh. Nah, batambah ai, makin cepat tuh derajatnya, makamnya. Nah, cuman nang fawabbikh nafsaka tadi tuh nah nang penting lah. Mahinaakan diri kita tadi. Mahinaakan nafsu kita nang katuju bamaksiat kepada Allah sampai nafsu tu betul-betul kadada lagi baisi keinginan untuk mengerja apa nang dilarang oleh Allah. Itu hulu dimatiakan. Hadirin wal hadirah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mungkin ini aja dulu nang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan apa nang kita dapatkan pada malam hari ini bermanfaat bagi kita, dan mudah-mudahan kita diberi taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk dapat mengamalakan ilmu nang sudah kita dapat hingga bermanfaat dunia dan akhirat, dan mudah-mudahan di penghujung akhir hayat kita dalam keadaan husnul khatimah fi khairin wa lutfin wa afiyah. Akhirul kalam, ulun minta maaf, minta halal, minta ridha, dan minta doa lawan buhan pian sabarataan. Wabillahi taufik wal hidayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.